Yıl 1994. Dünyanın gözbebeği İstanbul, her alanda artan sorunlar nedeniyle şanına yakışmayacak günler yaşıyordu. İstanbul halkı bu böyle gitmez dedi ve kararını verdi. Biz kısa mesafe koşucusu değiliz. Bizim koşumuz ila nihayet sürecek bir maratondur. Bir maratondur. Halka vermesi gereken en temel hizmetleri bile yerine getiremeyen eski yönetimler İstanbul'un çevre konularını da ihmal etmiş, şehri kaderiyle baş başa bırakmışlardı. Bu güzel kentin çevresini de çehresini de değiştirmenin zamanı gelmişti. İstanbul'un etrafını çevreleyen deniz, kötü koku ve görüntüye mahkum edilmişti. İnsanlar denize giremiyordu. Yılların ihmaliyle Haliç bataklığa dönüşmüştü. Yeşil alanlar, park ve bahçelerin sayıca çok az olması İstanbulluların sosyal hayatını olumsuz etkiliyordu. Bir inci gibi parlaması gereken şehre bu görüntü yakışmıyordu. Şu 4,5 yıl içerisinde 3 milyon metrekarelik yeşil alan kazandırdık İstanbul'umuza. Hani şehirde dolaşacak yer kalmadık diyordu ya. Ayağımız çimene değmiyor. Toprağa değmiyor diyorduk ya. Şimdi toprağa da değecek, çime de değecek. Yeni yönetimin göreve geldiğinde ilk yaptığı icraatlerden biri de ağaçlandırma seferberliğini başlatmak oldu. İstanbul için 100.000 ağaç kampanyasıyla başlayan çevre yatırımları her yıl katlanarak devam etti. Yeşil alanlar arttı, sahiller temizlendi, İstanbullu denizle yeniden buluştu. Haliç yıllar süren çalışmalarla temizlenerek eski ihtişamına kavuşturuldu. Bu temizlik sırasında dipten 8.000 havuzu dolduracak kadar çamur çıkarıldı. Getirilen deniz suyuyla Haliç'te canlılar yeniden hayat buldu. Bugün İstanbul sahillerinin 411 kilometresinde gönül rahatlığıyla denize girilebiliyor. 1994'te sadece 10 milyon metrekare yeşil alanı bulunan İstanbul, bugün 58 milyon metrekarenin üzerinde bir yeşil alana sahip. Ve 2 katından fazla artan nüfusa rağmen kişi başına düşen yeşil alan miktarı AB standartlarında. Bugüne kadar yapılan ağaçlandırma çalışmalarıyla İstanbul'un yeşil alanları 4000 futbol sahası büyüklüğüne ulaştı. Önümüzdeki aylarda hayata geçecek yeni projelerle İstanbul dev ölçekli yeşil alanlara kavuşacak. Atatürk Havalimanı arazisine dünyaca ünlü şehir parklarından daha büyük bir millet bahçesi yapılacak. İstanbul'un toplam 5 büyük millet bahçesi olacak. Erguvan'ı, lalesiyle İstanbul'u yeniden şiirlerdeki güzelliğine kavuşturan bu vizyon, Türkiye genelinde de 120.000 Belgrad Ormanı büyüklüğünde alanı ağaçlandırdı. Ve başta eski statları yeşil alana dönüştürecek projelerle millet bahçelerini, şehir parklarını ülke çapına yayıyor. Takvimler 1994'ün 27 Mart'ını gösterdiğinde başlayan uzun maraton, önce İstanbul'un sonra Türkiye'nin tarihini değiştirdi. Ve bu maraton ilk günkü aşkla devam ediyor. Biz kısa mesafe koşucusu değiliz. Bizim koşumuz ila nihayet sürecek bir maratondur.